Hello again. Ahora los sonidos ch de cheese y j de gym. ¿Listos? Empecemos con el sonido sordo, que tenemos también en español con la CH, cha-cha-cha o muchacho. Bien, se hace exactamente igual que en español, así que no tenemos que explicar el sonido, solo lo vamos a practicar y ver algunos patrones de cómo se deletrean las palabras, cómo se representa este sonido en el inglés escrito. Como siempre, imítame, practica la pronunciación escuchando e imitando lo que yo digo. With CH, chair, cheap, teacher, artichoke, lunch, church. La palabra church, iglesia en inglés, es muy buena para practicar este sonido, porque empieza y termina con el sonido. Ch, church, church. También se representa con TCH, ¿no? Kitchen, butcher, pitcher, watch, witch, switch. Nota que no podemos pronunciar la T ahí, es muy difícil, es casi imposible. Kitchen, no. Kitchen, switch. ¿Bien? Pero porque el inglés es un poco difícil como se escribe, también se crea este sonido con otras letras, ¿no? Se representa de diferentes formas. Por ejemplo, culture, future, nature, picture, or question, digestion, suggestion. Quizás has escuchado a algún gringo como yo aprendiendo español y pronunciando la TR en español como una CH, como trace o trabajar, ¿no? Eso es porque en inglés la TR muchas veces es el sonido CH, ¿no? Tree, treasure, tremendous, trap, troll. Ahora miremos el sonido que no existe en español, pero han escuchado el sonido en palabras prestadas como gym, ¿no? Vamos a practicar ese sonido. Es igual que cha, ch, ch, solo que dejamos vibrar las cuerdas vocales y se vuelve sonoro. Ch, ya, ya, ya. ¿Listos? Se representa más comúnmente con las letras J y G, la J y la G en inglés. Jet, jelly, juice, banjo, project, subject, major, gym, gel, ginger, stranger, dangerous, geology. Pero ojo, be careful, a veces nada más con una D, with a D, hacemos el mismo sonido, en palabras como education, soldier. Nota que no digo education, no digo soldier, digo education, soldier. Ya está, muy bien.